Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Komie otonom enn dimoun ki potansielman andikape ete, sa li enn kriter ki Minister Sekirite Sosial pou koumans gete aster pou deside si pou donn li pansion invalidite. Bann lotorite pou amenn enn reform pou koriz bann erer ki ena dan sa sistem la. Gouvernman pou travay lame dan lame pou lintere pei. Premie Minis finn dir sa yer pou selebrasion 80 an Paul Bérenger. Deputy Prime Minister, li dir ki Lalians di Sanzman pou kontigne travay pou rekonstrir Moris. Dawood Rawat pe reklam 100 miliar roupi a enn dizenn personalite ek institision pou domaz ki li finn fer fas apre ki BAI finn tonbe an 2015. Ek Birmani finn kao apre tranblemandeter yer, plis ki 1000 dimoun finn mor, bann lopital deborde, popilasion pe lite pou viv parmi bann dekonb. Enn reform an profonder dan sistem pou donn pansion invalidite, se seki Minis Ashok Subron pe propoze. Li finn dir sa dan parlman semenn dernie. Dan sa reform la pou gete komie otonom personn ki potansielman andikape la ete, sa li enn pou enn kriter seleksion pou osi amenn bann reprezantan bann ONG ki okip bann personn andikape dan enn board, ek bann sitwayin ek asosiasion ki okip sa bann dimoun la, ena ziska 10 avril 2025 pou soumet zot bann propozision Minister Sekirite Sosial. Cynthia Moutou. De juillet 2021 à mars 2025, lor 33 360 demann ki finn resevwar par Medical Board Minister Sekirite Sosial pou pansion ek alokasion invalidite ek Carers Allowance, 29 013 ka pa finn aprouve. Bann kriter elizibilite aktiel, zot ena bann lakinn dapre bann ONG ki ankadre bann dimoun ki viv avek enn andikap. Nou bizin revwar le sistem de fon an konb, parski nou bizin sanz sa lapros medikal la dan enn lapros plis de drwa imin. E kan ou elizib o pansion, ena enn seri de bann lezot servis ki ofer, ki ou elizib. Par exanp, ou ena wheelchair, ou ena assistive devices pou surdite, nou ena bann servis a domisil ki ofer, me tousala, si ou pa elizib pou pansion, ou pa gagn sa bann servis la. Alor, kan nou fer enn reform, nou bizin enn reform an profonder. Andikap, li pa touzour vizib. Andikap intelektiel, normalman, se pa vizib, apar trizomi oubien otizm, be leres ki bann iperaktif, tousa, be souvan ke le sistem pansion rezet zot pansion, zot trouv zot ki mwins ki 60 poursan, e sirtou kan bann la pas lor board, zot dir zot, si zot konn ekrir zot nom, sa ve dir li ok. Me se pa sa. Me pou mwa, se enn bonn desizion pou revwar le sistem. Minis Sekirite Sosial pe propoz enn refont an profonder tou sistem kot donn pansion invalidite. Broad-based reform is being explored to include the functionality of a potentially disabled person. That is, can the person work? Can the person feed himself or herself? Can the person use public transport? Can the person take care of himself? In addition, my ministry is also exploring the reform of the entire operation of medical board. Proposals are being considered to include representatives of organizations representing people with disabilities within the medical board and appeal tribunal dealing with disabilities benefit entitlements. Kriter 60 poursan inkapasite pou gagn pansion pou regete osi. Ashok Subron pe propoz enn sistem prestasion a eselon ki baze lor kapasite ek fonksionalite dimoun la. Enn arrest upon departure lor 20 polisie parmi ACP Dhanraj Gangadin ek SP Ashik Jagai, bann ansien manm ex-Special Striking Team. Se enn reket Independent Police Complaints Commission ki finn adres biro komiser lapolis ek biro paspor ek imigrasion, finn fer sa apre enn plint enn ansien konstab SST. Madam la finn dir ki sa linite la finn fer enn mizansenn pandan enn operasion antidrog. Apre ki ti aret li yer, Steve Kirpanen finn pas bail and remand court azordi, ena enn akizasion conspiracy to import dangerous drugs lor sa skipper 46 an la, li finn res an detansion. Bann detay avek Valérie Kali. Le 25 mars dernie, enn bato a moter finn kit lagon Melville, Grand Gaube. Dapre bann ransegnman, li ti pe ale pou enn tranzaksion ladrog. Finn mont enn loperasion sirveyans avek enn kantite lazans. Toutfwa, finn resevwar enn apel de detres depi enn bato sinwa ki trouv a 30,5 mil notik depi Porlwi. Lapel la konsern enn demann dasistans irzant pou enn lekipaz de kat dimoun, zot bato finn savire dan direksion Pointe aux Canonniers. Finn avoy enn lekip sekour, enn fwa ki'nn ramenn zot ater, finn interoz zot. Tou le kat dimoun ki fise pou bann kes ladrog finn avoue ki zot finn solisite par Steve Kopanen pou rekiper enn inportan kargezon ladrog lor enn vwalie dan ot mer, dan paraz Tromelin. Yer finn aret Steve Kopanen, li ek so bann konplis, zot reponn enn akizasion provizwar conspiracy to import dangerous drugs. Paul Bérenger finn fet so 80 an yer dan flik an flak parmi so lafami, so bann pros ek kamarad. Premie Minis ek so madam ti parmi bann invite. Dokter Navin Ramgoolam finn salie Paul Bérenger so patriotism, rezilians ek perseverans. Li finn dir ki gouvernman pou travay lame dan lame pou lintere pei. Paul Bérenger finn dir ki Lalians di Sanzman pou kontigne travay pou rekonstrir Moris. Madvi Jagannath. 80 an, li merit enn fet. Dan latmosfer detandi dan flik an flak yer swar, bann kamarad, pros kolaborater ek bann manm lafami finn selebre laniverser Paul Bérenger. Premie Minis e so epouz ti laba pou swet li zot meyer ve. Dokter Navin Ramgoolam finn partaz bann anekdot lor Paul Bérenger toutolon de zot karyer politik. Mwa, mo salie so patriotism. Seki kone, ki kone. So patriotism, so rezilians osi, so perseverans, me sirtou so patriotism. Touzour li'nn met pei avan, se poukwa mo fier zordi, mo dan enn gouvernman ki li ansam ar mwa e nou pou travay lame dan lame. E nou pou ansam ziska lafin, sa mo kone mwa. Se enn Paul Bérenger alafwa emu e bien motive ki finn adres li a lasistans. Zordi, kikenn inn ekrir mwa enn zoli ti let. Touzour nou ti dekrir nou kom bann fou de la demokrasi. Me vremem, bann fou de la demokrasi. Abe sa osi, gard mwa, keep me going, kouma dir koze. Se sa lalit ki nou pe amene ansam. E mo bizin dir vremem, kan Navin koze, mwa osi mo koz parey. E Navin e mwa, nou realiz nou responsabilite vizavi listwar nou pei. E nou pou alaoter de sa responsabilite la. Paul Bérenger, li okip senn politik depi plis ki 50 an. Ek yer swar, Deputy Prime Minister finn dir ki li pou diriz enn delegasion ministeryel ki pou al Agalega le 3 e 4 avril. Enn vizit pou fer enn inspeksion pou gete ki bizin fer an term reparasion ek rekonstriksion apre siklonn Chido. Pou travay osi lor enn plan reabilitasion enn sinkantenn zil otour Moris, parmi ena Sin Brandon. Anou ekout Deputy Prime Minister. Nou pe ale pou nou al ed Agalega, pou nou al get bien ki bizin sanze, ki pa bizin sanze. E nou ena bann gran plan pou Agalega. E pa zis Agalega, nou pou fer enn mervey de Sin Brandon. Nou pou fer enn bizou ekolozik de Sin Brandon. E pa zis Sin Brandon osi. Ena plis ki 50 ti lil toutotour Moris. Nou pe fer enn travay pou reabilit tou sa bann zil la. Ansien group BAI so ex-chairman emeritus Dawood Rawat finn depoz enn plint yer dan Lakour Siprem. Li pe reklam 100 miliar roupi a enn dizenn personalite ek institision prive ek piblik. Sa som la, selon li, reprezant bann domaz ek prezidis finansie ki li finn fer fas apre ki BAI finn tonbe an 2015. Migan Ponapanaiken. Plint Dawood Rawat finn depoze yer dan divizion komersial Lakour Siprem. Dan dokiman 42 paz la, ansien chairman BAI pe revinn lor bann letap ki finn menn a demantelman so group an avril 2015. Li dir ki apre amannman a bann Insurance Rules an 2013, British American Investment ti kolabor avek FSC pou devlop enn Related Party Reduction Plan pou res o norm avek bann nouvo regleman. Toutfwa, li dir ki avek sanzman gouvernman an desam 2014, bann minis sa lepok la finn vinn avek enn teori ki li ti ape oper enn Ponzi scheme, seki finn menn a lasit group BAI. Ena plizier personalite ki vize dan so plint, notaman Pravind Jugnauth, Vishnu Lutchmeenaraidoo, Roshi Bhadain ek Ravi Yerrigadoo. Ena osi bann ansien administrater ek plizier antite prive. Leta morisien, Financial Services Commission ek Labank Moris, zot asigne kouma ko-defander dan sa kes la. Dawood Rawat dir ki an fonksion bann desizion ki finn pran, li finn sibir bann domaz ek prezidis finansie konsiderab ki li estime a 100 miliar roupi. Li pe demann osi enn inzonksion Lakour Siprem afin ki tou bann dimoun ek antite ki finn site pa kapav dispoz de zot dibien avan enn desizion dan sa kes la. Nou al dan sidest pei, dan Ferney, pou al dekouver deziem edision Ferney Ti Bazar, enn loportinite pou bann Morisien get enn ti kou ki nou kapav prodwir kot nou, kan nou koz agrikiltir. Christelle Lebras. Nou anba Montagne du Lion. Se lor sa terin ki finn met a zot dispozision par Ferney Limited ki sa bann madam regroupe osin South East Ladies Agro kiltiv bann legim bio. An sa samdi la, zot finn gagn lokazion expoz zot bann rekolt a piblik. Nou pe gagn bred, nou pe vande, nou pe resi arive. Si nou plant bio, ke bio, pa met okenn fertilizan, e vwala, zordi nou pou rekolte enn tipe legim, nou partaz avek nou bann dimoun ki vinn zwenn nou. Il y a 11 femmes qui pour faire de l'agriculture biologique, sans produits chimiques, et on produit notre propre miel, on a nos abeilles qui travaillent, on a une formation en apicultrice. Ben, veut dire, le miel que vous voyez là, c'est produit ici par les dames qui s'occupent de la plantation. Dan Ferney Ti Bazar, bann PME e osi bann ONG finn met an avan zot savoir-fer anba enn sel twa. Nous avons une large gamme de produits que nous proposons aujourd'hui. On a par exemple le confit et la confiture d'aubergine qui sont nos best-sellers. Et puis on a toute une gamme d'achards aussi qu'on propose, comme l'achard de papaye, l'achard de pommes, carottes, tamarin. Mo ena apepre enn 18 zenn ki avek mwa, e nou bi, se ki pou promouvar zot, nou vizion pou pli tar, se fer zot vinn bann fitir antreprener. Se deziem edision Ferney Ti Bazar, li organize sa lane la an kolaborasion avek artizan lokal. Nou bi, an fet, se met an avan bann artizan loko, bann artizan de la région de Grand Port et de l'île Maurice, met zot an avan pou zot kapav vann zot prodwi e fer zot konet auprès du grand public. Nou tre fier, an tou ka, de met an avan sa bann artizan la, parski mo panse zot bizin ena enn plas dan lekonomi morisienn. Artizan lokal, an fet, nou kontan rakont listwar deryer lakreasion enn mark e nou kontan swazir bann artizan ou bann mark, bann prodwi ki nou pa tande souvan. Nou, par exanp, ena bann gof ki pe fer a baz de melas, ena galet maniok, e boukou dimoun konn maniok sikre, me pena zis sikre, ena sale, ena farata sef, ena burger sef, donk inpe de tou. Bann dimoun ki finn vini finn bien kontan. Grand Port mo abite. Mo pe gete, mo'nn aste inpe bred. Aster mo pas pase, mo gete enn kou ki pe vande la. Me mo frer travay la, li dir nou vini, nou vini. Pou rapel, domenn Ferney abrit Ferney Agri Hub, a kot oper enn kinzenn agri-antrepriz morisien ek etranze. Dan enn bis ki pe al Sin-Pier, enn madam santi li an danze. Akote ena enn dimoun ki li pa kone, me ki ena enn konportman pa normal. Enn polisie an sivil finn rasir li. Depi sa zour la, boukou finn felisit konstab Hussein Karemben pou sa aksion la, me transpor piblik, li touzour enn plas kot bann madam pa santi zot an sekirite. Ki bizin fer pou protez zot? Bann repons avek Anju Ramgoolam. Li pena kap kouma bann siper-ero. Parfwa selman, parey kouma Superman, li anfil enn lot kostim parski li adept bodybuilding. Tou finn koumanse par enn mesaz ki enn madam finn avoye lor paz Facebook Mo Pei, ki finn rekolte preske 20 000 likes depi sa post la finn aparet. Dan enn bis ki ti pe al ver Sin-Pier, enn madam ansint ti pe santi li an danze ek malalez akoz enn misie ki ti pe asiz kot li ek ti pe obzerv li avek insistans e dan enn fason lous. me li finn rasire gras a enn ti mesaz lor enn bout papie. Mo ti lor witiem, pre witiem banket e li ti setiem, savedir mo ti deryer li. Se la kot enn dimoun par deryer mwa, li sorti vinn asiz kot madam la. Telman li kol avek madam la, ou kapav gagn ti bout plas ankor ladan. Imazinn ou. E la ou trouv bann zes sa misie la, dan so rebann, ou trouv li pe koumans get dan linz, et cetera. Se la ki mo'nn ekrir dan papie la. Mo'nn met, savedir mo'nn fer li vinn an de, ploy li. Mo'nn pas li, savedir ti kote vid, mo ti kote vid. Mo'nn pas li, e dan li'nn ouver sa, e misie la osi, inn dir sa. E se la ki li leve, li ale. Depi sa epizod la, konstab Isan Karamben finn resevwar boukou felisitasion. E si souvan piblik kritik bann polisie, konstab Karamben afirme ki laplipar so bann koleg fer zot metie par pasion ek anvi bien fer travay la. Pourtan, ena boukou perver ek sadik dan bann transpor an piblik. Mo rant dan bis, mo asiz akote enn dimoun, li kol ar ou, ou pa kone, ou pa santi ou alez dan bis la. Mo trouve, koumadir, ena bann vwayou kan ou vwayaze dan bis, mo pa santi mwa an sekirite. Wi, mem dan metro. Ki bizin fer alor pou kalme larder bann vwayou? Al delavan, koumans konpran ki zot osi zot ena boukou drwa, zot osi zot ena zot liberte parey, enn dimoun tous ou, li pa normal. Ale, al delavan. E mo panse, lapolis la pou ede. Lapolis pa lennmi lapopilasion, se kamarad popilasion. Pou bann madam santi zot davantaz an sekirite, eski zot bizin egalman pran bann kour karate, servi spre dipwav? An atandan ki trouv solision mirak, zot kapav kont lor bann bon samaritin kouma konstab Karamben. Anou get nouvel deor aster la. Birmani finn KO apre tranblemandeter yer. Sak lertan pe gagn nouvo lalis bann personn ki'nn mor. Ziska aster la, sif la finn depas 1000 selon bann lotorite. Bann lopital pe deborde, bann servis sekour pe debat, me sitiasion la konplike pou al dan bann landrwa ki lwin. Popilasion pe esey sirviv omilie bann dekonb. Demin fet Ougadi, enn fet ki mark enn nouvo depar. Pou sa fet la, ena osi Mougou ki atir latansion. Ki ete sa Mougou? Anou get reportaz Asta Gobin. Le Mougou, li enn orneman tradisionel, sirtou vizib dan bann eta indien d'Andhra Pradesh e de Telangana, kot li trase o sol a led de lafarinn de ri ou de koloran natirel. Si li evok le rangoli, li disting li par so prop stil a lakiltir Telugu. Nou desinn li souvan devan lantre de lamezon pou akeyir enn enerzi pozitiv. Sa tradision la, li miz a loner lor de l'Ougadi e dot fet, e li sinboliz laprosperite e lazwa familial dan lakominote Telugu. A Moris, pou selebre Ougadi sa lane la, la School of Indian Studies e Department of Telugu Studies de l'Institut Mahatma Gandhi finn organiz enn Muggu Mahotsav. Pou prepar Mougou, nou bizin swazir enn design pou dabor, apre la nou gete ki bann kouler, tousala nou bizin servi, la nou fer bann aranzman, nou gete, apre nou propoze pou nou kapav fer enn nouvo design pou Mougou osi, koumsa nou kapav gagn, sak lane nou gagn bann nouvo design pou Mougou. Defwa nou osi fer bann competition. Nou pe fer Mougou avek, normalman nou fer avek grin sek, avek diri, avek fler. E azordi nou pe reprezant enn fler e nou pe servi diri kouler ki montre lazwa dan nou lavi. E nou fer Mougou pou akeyir la dees Lakshmi. Nou pran linspirasion de enn peacock. Ladan nou azout enn kalash e osi nou azout le Om Telugu, parski sa reprezant nou kiltir. Sak fet ena pou Ougadi ou Deepavali, nou fer sa lamezon devan laport. Ougadi, selebre kom le Nouvel An Telugu, li sinifie literalman nouvo depar. Atraver so dimansion artistik e spiritiel, le Mougou li ilistre parfetman sa elan de renouvo la. Anou get nouvel letan. Aster la, sitiasion zeneral bann niaz depi sid-est pou afekte letan azordi aswar. Previzion pou prosin 24 er. Azordi aswar, letan pou korek, mi kouver demin gramatin boner dan lesid, lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor bann oter ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Letan pou zoli demin, tanperatir maksimal pou ant 24 ek 27 degre lor plato ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Mare ot 1h18 ek 13h46, li pou ba 19h25 ek 7h45. Soley pou leve demin 6h17. Sa zournal la pe fini isi. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.